Саха дьахтара эрэ барыта арааһа иистэнньэҥ буолуо диэн инньэттэн чэрдийбит тарбахтарынан бу күн харсын бүтүөхтээх сахалыы таҥаһын ситэрэ-хоторо Уруйдаана кэпсээнин саҕалыыр. Төрүт иис үөрэҕим суох эрээри, бу саха киһи дьахтара барыта иистэнньэҥ буолуо дии саныыбын. Иистэнньэҥ куттаах олох төрүттэриттэн кэлбит туох эрэ ис кистэлэҥ билиилээх. Кини сахалыы таҥас ииһигэр санаатын ууран бэйэтэ туспа көрүүлээх иистэнньэҥ быһыытынан дьарыктаммыта уонча сыл буолбут эбит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ кини аныгылыы таҥаска сахалыы элэмиэннэри киллэрэн матыаллаан хайдах да таҥаһы сахатытар сатабыллаах. Маны тэҥэ түҥ былыргы сахалыы тыыннаах таҥастары сөргүтээччи быһыытынан сыаналанар иистэнньэҥ буолла. Уруйдаана төһөнөн сахалыы иис алыбар ылларан иһэбин да, былыргылыы төрүт сахалыы иискэ төннөн иһэбин диир. Гаврильева кинигэтин сөбүлүүбүн, Носов кинигэтин ити олох настольный кинигэ оҥостобун, Петрова Светлана Ивановна кинигэлэрин эмиэ настольный кинигэлэрим диэн ааҕыахха сөп, Мандар кинигэтин сөбүлүүбүн. Оннуттан сөбүлэһэр игин дьоннорум элбэхтэр, холобура ити Зинаида Ивановна Унарова даҕаны Светлана Ивановна Петрова даҕаны. Аны саха дьоно сэргэтэ билигин Кытай таҥаһын, тимирин, оҕуруотун туһанара аҕыйаабыт, былыргы илиинэн ииһи ордук сыаналыыр буолан иһэллэрэ бэлиэтэммит. Холобур, дьон сөбүлээн оноолоох халадаайы уонна хаһыаччыгы тиктэрэр эбит буоллаҕына, билигин төрүт саха таҥаһыгар кинигэ да босуобуйа да элбээн, 17 үйэҕэ тарҕаммыт кокуоралаах, кытыылаах, оноолоох сахалыы таҥастарга көһөн эрэллэр эбит. Онтон сахалыы иис дьарыга бэйэтэ ураты ис дириҥ өйдөбүллэрдээх. Иистэнньэҥ тигэр таҥаһын сиигинэн кэтиэхтээх киһитин суолун тэлэр аналлаах диир Уруйдаана. Ити архивнай материалларынан үлэлиэхпин наһаа баҕарар эбиппин. Холобура, реконструкция диэбит курдук бу былыргы стежогу көрөн олорон, хайдах уган анньыбыттарын көрөн олорон олох оннук түһэрэн ылын боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Онно киһи олох наһаа элбэх өйдөбүллэри ылар эбиккин. Бу кинилэр былыр холобура ол биһи курдук хинньигэс индилэрбит да суох, биһи курдук элбэх матырыйаалларбыт да суох, үчүгэй саптара да суох. Ону бу кинилэр иҥииринэн, хараҥаҕа чүмэчи уотугар итинник сүрдээх иэдэрэй үчүгэй таҥастары тигэн таһаараллара олох мындыр өйдөөн дии саныыбын. Саха таҥаһа барахсан киһи хараҕынан көрбөт кистэлэҥин кэпсииргэ дылы. Онтон сахалыы таҥас ис хоһоонугар дьон билбэтэ билигин да элбэх. Итиннэ маннык кистэлэҥ туохтар бааллар, өйдөбүллэр бааллар. Иис үлэтэ ити сүрдээх сакральнай, хас биирдии иннэлээх хабы уган анньаргар бу киһи суолун тобулаҕын. Оччоҕуна бу киһи үлэтэ, олоҕо-дьаһаҕа барыта ситиһиилээх буолуон сөп. Саха дьахтара сатаабатаҕа суох, онтон сатаа да саһыл саҕалан диэн норуот үйэлэртэн илдьэ сылдьар бэргэн этиитинэн кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Аня Васильева, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай.